Kui ma ütlen sulle ausalt, siis pole vahet. Kas tahad avastada maailma? Panna ennast proovile? Või teha seda, mida armastad? Nendega, keda armastad? Kas soovid ennast vabalt väljendada? Teha rohkem trenni? Alustada oma äri? Või anda panuse rohelisema, puhtama ja parema maailma nimel? Oluline on see, et üheskoos liivume alati julgelt parema poole. Telia.